Hello! こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて、トピック聞いていきましょう。What is the topic about today? Okay, so I want to talk about something that some people have some difficulty with is in terms of like how to create characters like out of their imagination. はい。Right? 想像からキャラクターを作るのって難しいよねっていうお話ってよくあると思うんですけれども、今日はそこについてお話ししていきたいと思います。Right. So I think everyone is maybe a little bit familiar, like maybe, they went out to the park and, they look in the sky and you see the clouds in the sky. So, that cloud looks like a rabbit, or that looks like a turtle. So, it's the same kind of like association like with shapes or abstract shapes that we can start like imagining like characters and things like that. はい。皆さんもね、例えば公園に行って寝転がって雲を眺めて、あの雲、まるでうさぎみたいだなとか、亀みたいだなとか、綿菓子みたいだなとか、友達みたいだなとか、いろいろこう、ふわふわってこう、考えが浮かぶことがあると思うんですね。そういった抽象的なものを見て、その形から何かを想像するっていうことってすごく面白いと思うんです。Okay. And so one of the ways, we do that is really from like the basic shapes, obviously, right? So for example, if we have like round shapes, these things usually tend to be like soft or like feminine or childlike, right? で、その抽象的な形って言っているのは、本当に基本的な形ですよね。例えば丸い形を見たら柔らかそうだなとか女性的だなとか子供みたいだなとかっていうようなイメージとこう関連づけると思います。Right. Things that are squarish, we usually tend to think are things that are kind of grounded and maybe a little bit strong. はい。で、今度はじゃあ四角い形を見たらどんなイメージを持つかっていうと、しっかりしてるなとか強そうだなとかっていうようなイメージを持つと思います。Right. And of course, like triangular shapes usually tend to think these things are maybe a little bit sharp or dangerous or maybe very intelligent, maybe. はい。じゃあ三角を見たらどうかっていうと、なんかとんがってるとか危険だとか、すごく頭が良さそうとか、そんなようなイメージを持つと思います。All right. So let me I'll just jump right into it and I'll give you guys some quick examples. I might have to jump back and forth because we have some objects here that I'm going to use to inspire us for drawing today. はい。今日はね、ちょっと物を用意してますので、デモだけじゃなくて、この物の世界とクラススケッチブックと行ったり来たりしながらお話をしたいと思います。Okay. All right. So here in the sketchbook, I'll show you guys in a second. はい。Okay. So basically, again, quickly, if I drew this spherical kind of shape, right? We associate this, with something that is gentle, not dangerous. この丸描きましたけれども、なんか優しそうなもの、なんか危なくないものっていう感覚を持つと思いますね。Childlike, maybe. 子 Okay. 供らしさみたいなものも感じると思います。Okay. This kind of square shape はい、この四角の形を見たら何を感じますかね。 usually associated with this being maybe like grounded or strong. しっかり立ってるとか、強そうだとか、そんな風に感じると思います。Okay. Maybe even kind of like male in a way. もしかしたら男性的っていう風に感じるかもしれないですね。All right. And then of course, if I have like a triangular shape, 三角ですね。 obviously, we think of this kind of like sharp. Oops. Sharp. Maybe dangerous. Right. Or maybe even intelligent. とんがってるとか危険だとか、それから知性みたいなのも三角から連想されるんではないでしょうか。Okay. So if I'm trying to come up with something like, okay, like maybe my little
coffee can here, right? Which is shaped. It's bottle shaped. It's can, but it's pretty much it's shaped like a bottle. It has like a small opening and a very broad base to it, right? So basically, it has like this kind of shape. でまずコーヒーのボトルからいきますね。缶コーヒー今手元にあるので、そのボトルの形を変えてみます。飲む口のところは結構つぼまっていて、ボトルのボディの方はちょっと太ってる感じですね。Right. It's kind of got this kind of shape to it. 今ボトルの形をなんとなく書いてます。Pretty much, right? Now, I don't know. Everyone sees things a little bit differently. But already this is kind of like a squarish kind of shape. So already it feels kind of grounded and balanced, right? So this is something, if I'm going to design it, I think, this can be a character that would have some sense of strength or power. Now, when I say strength and power, I don't mean like a superhero. It also could be somebody's spirit, right? はい。で、このコーヒーのボトルを書いただけなんですけども、これを見ると、この四角の形とちょっと似てるような感じがしませんか？で、そうなってくると、しっかりしてるなとか、バランスが取れてるなとかっていうような形がしてきます。そうすると、何を連想するかっていうと、スーパーヒーローみたいな、その強いだけじゃなくて、もう心の中から強さが溢れてるような、そんな人物像を想像すると思います。I don't know. For me, there was something kind of female about it to me. I don't know, because it looks like a dress or something like that, and it just made me think of maybe like an older woman, like a strong, I don't know, like a strong matriarch, or grandmother kind of thing. Because usually they have like this kind of shape, right? で今書いているうちにですね、なんとなくこれは女性的だなっていうふうにも思いました。なんでかっていうとこのボトルの形がですねスカートみたいに見えたんですね。そうするとなんか長いダボっとしたスカートを履いたおばあちゃんみたいな人っていう感じもしてきたので、そういうふうにしてみてます。Okay, so again, I'm just drawing. Oh, maybe actually should put some feet on her like this. Okay, like so. Dress. Like that, and okay, eyes here, nose here, okay. 目があって鼻があってっていう感じで今どんどん書いてます。Okay, and so she's kind of cute, but this is someone that maybe. You don't want to get in trouble, get in trouble with, like your grandmother's like your grandmother's going to be nice and sweet to you, but you don't want to make her angry, right? Because she can take you out, obviously. はい。でちょっと私のおばあちゃんみたいな感じにはなってきましたけれども、おそらくですねちょっと強そうなのでその人と揉めたくないなっていう感じも現れてると思うんですね。でおばあちゃんいつも優しくて親切にしてくれるんだけれども、もう怒ったら怖い、もう出てきなさいみたいなことをね言ったりとかするような、そんな強そうなおばあちゃんになってきました。Okay, so it's basically it's the same kind of shape, right? It's it's the same kind of shape you have here, and that's just what I felt. I don't know. I felt something kind of female about it. Actually, my grandmother had this kind of shape. Actually, she did. She was shaped like this, but even though there's something female about it, but obviously there's a kind of a strength to it. I guess. Obviously, grandmothers, they or older people, they get this special kind of like internal power, that they have. ボトルから女性らしさを受け取ったのでおばあちゃんにしたんですけども、やっぱり強さもあるような感じ。その強さっていうのは年を重ねるにつれてですね、内面的な強さが培われていくと思うんですけれども、その強さが出てきているようなそんな感じになりました。Oh, shit. Okay. I'm gonna try another one. So let's say, here,
今 these 度はこのハ sorry サミですね。 sorry about that. These scissors, right? Just a pair of scissors, right? But I don't know, for some reason. Okay, well, okay, sorry, I'm jumping back and forth, but I can show it here next time. I'm sorry. But these scissors, there's something also female about it to me, but in a different way. So I'm gonna draw the basic shape of the scissors, right? Basically speaking. はい、まず最初はハサミ、形を描いてます。ハサミなんですけれども、見てたらやっぱりなんかさっきのボトルと同じく女性らしさを感じました。言ってましたね。So it's like, well, what is Ki talking about? How do you get something like female, out of a pair of scissors, right? なんかキー先生変なこと言ってるな。なんかハサミ見て女性らしさを感じるなんてちょっとおかしくないって思う方もいるかもしれないですね。Well, if you think about like things that are, well, like scissors or like knives and things like that, there's a kind of like a sharp beauty to it. まあハサミとかナイフとかそういった刃物を見るとですね、切れ味っていうのが連想されるんですけども、美しさっていうのもね、中からにじみ出てるような気がします。So I don't know. I had this image of like a slender woman. Maybe she's wearing a dress that's flaring out at the bottom. で、このハサミから連想したのが細身の女性で、裾のところがふわって広がっているようなドレスを着ている。こんな感じがしました。Okay. So I have here this dress, and maybe she's looking off this way. Okay. はい、ちょっとね、視線は真正面にこっち向いてない感じですね。ちょっと視線を外してるような。The key is I wanted to keep her I want to keep her thin, not like big and stout like the other woman that I had before. さっきのボトルから描いた女性のようにこうちょっとがっちりした感じではなくて、もうこのハサミから連想したキャラクターなので、もう細身っていうのがキーワード。もうそこは外さないでいきたいなと思って描いてます。Okay. And should I use my imagination here? So again, just this. So basically, it's the same kind of design, right? I'm just taking that, and of course, I'm modifying. Of course, I can make things a little bit sharper or whatever, but this is the basic idea. どうでしょうね。ハサミとこの女性、もう基本的には同じデザインだと思います。Okay. Now, also, sorry, in terms of the and like here and here, all right, something like that, and I wanted to try to make this maybe looking a little bit more dangerous, but unfortunately she's looking kind of cute. そうですね。最初ハサミっていうところでなんか危険な女性っていうのを描こうと思ったんですけど、だんだん可愛らしくなってきました。Actually, this I don't know if people actually saw it, but the what do you call it? The Disney movie, Cinderella. Yeah, I remember if I'm correct, the stepsisters kind of had a shape kind of like that. They were very like long and thin, and of course, these. Well, actually, they had these. The big dress was flaring out, but pretty much, they were kind of like skinny in a way. Sure. なんかね、シンデレラに出てきたこう兄弟のキャラクター、こんな感じだったかななんて思います。ちょっとこう胴長でね、痩せてるっていうのが出てきたと思います。で、ドレスの下の方はふわって広がってるような感じね。Okay, all right.
All right, so I have this thin. I mean, now it's another thing. I mean, I'm just doing this one time, and look, when you guys, do these experiments, don't get frustrated, if it doesn't come out as great as you would like to on the first try. The point is, like, you want to keep working it, keep working it. I mean, that's the whole thing, because you want to give yourself the advantage of like trying it out as many times as possible. はい。で、今これはハサミからこの女性を描きました。で、このものを見てそこから印象を受け取ってキャラクターを描いてみるっていうのはですね、もしかしたら最初難しいなって思うかもしれないです。ただ難しいなって思ってもなんか途中でやめないでやってみてほしいんですね。なんでかっていうと、慣れてくるとできるようになってくる。で、何度でもできる自由っていうのは皆さんにあるんですね。それをぜひぜひ活用して何度でもやってみてください。Another thing also, when you guys work it out, you don't have to make it, so, you don't need to put all that detail. Sometimes it's just like putting just like the large shapes there, that to help you work it. Because you might get something else. Actually, I'm getting something now, actually, from this. Again, these are just large shapes, right? So, and sometimes like that's enough. You don't need to put a whole lot of detail in there. で、そのハサミから始まったんですけれども、ハサミそっくりに描く必要もないわけですよね。ハサミのこの三角の感じっていうその大まかな形を描いてみると、また別のアイデアが湧いてくることもあると思います。と、なんか今、キー先生としてはちょっと違う感じの三角のキャラクターができてきました。Okay. I'm gonna try one or two more. Okay. So, もう一つか二つ描いてみますね。so this micro, I can't show you the microphone. But the microphone, I'll just draw it. The microphone kind of has this shape. マイクですね。ちょっと見せられますか。 Right. Okay. It's こん kind な of 感じの形をしてますね。 just kind of going like that. And then like there's a large base here, like this. Pretty much. Actually, it's just coming out more. Yeah. Okay. Now, for some reason, like this reminded me of like a teacher who's, like looking over your shoulder, or like or examining something. I don't know. There's this because it's. Yeah, I don't know. For some reason, it just reminded me of that. はい、このマイク見た時に金先生が思い出したのが先生みたいだなっていうふうに思ったそうです。なんかこう肩越しに見てるだったりとか何かを調べてるだったりとかそんな様子をしている先生に見えたそうです。I don't know why, but I imagine it's maybe it's a very maybe kind of like a teacher with a long body or something like that. It's here like this. 随分胴長な先生になりますけれども、そんな感じ。He's thinking like what are you doing? kind of thing. 何 Yeah. してるんですかみたいなね、感じで。Right. So there you go. And it's on this. Oops. Back. I guess I have to put his feet here like this. Right. Also, but the thing is, I imagine like his feet being very big, even though his body is very long. That's the thing, when you're drawing, like basically you're doing like caricatures, right? You want to allow yourself the freedom like to exaggerate things, and don't worry about things being exactly correct anatomically, right? Because this is just like a caricature, right? はい。で、今この先生が
ね、マイクをベースにして描いてるので、もう足も大きいですし、胴も長いですね。でこれカリカチュアの時もそんなような考え方でやります。カリカチュアっていうのは特徴を捉えてそこを強調して描いてあげることで、なんか面白い絵に、興味の持てる絵になったりするんですけれども、その特徴を見つけたら、そこをですね、アナトミー的にはこんな比率ないよね、とかっていうふうに考えないで、もう、絵を面白くするために、いろんなところじゃないですね。その人の特徴はこれですっていうところを強調してあげます。Okay. Oh, another thing, you can, like, actually, I don't like this foot here. I don't know. I might change that. So another thing, you don't have to like be a slave to exactly like what you see. Give yourself, if it feels a little bit awkward, you have the liberty to change the pose. So even though if I did it literally like that, okay, fine, but this way I'm just dropping his leg over this way. はい。で、今ね、どうも描いてて気に入らないので、足を変えてみました。足を1個の方をポンって外に出してるような感じですね。で、皆さんがやるときにも、アイデアの元を何か身近なものから取りましょうっていうのが今日のテーマなんですけれども、このアイデアの元に忠実であろうとしすぎなくて大丈夫です。自分が変えたくなったら変えてしまってください。これはね、アイデアを自由に引き出す遊び、練習です。書きたいように書くっていうことの方が大事です。I apologize because it was getting a little bit too. It's another thing. Do as I say, not as I do. I always tell you guys like to draw lightly, and I'm drawing a little bit too heavy. So I made a really big mistake here. So don't do that. But unless you're ready to erase or whatever. But it's not really a big deal. You can just do the drawing over again. It's okay. はい。で、今左のページに書き直してるんですね。ちょっとね、足とかいろいろ気に入らないところがあって、もっといいのが書けそうだぞっていうところで書き直してるんですけれども、キー先生曰く、もう皆さんにいつも薄く書き始めましょうねなんて言ってるのに、自分がめちゃくちゃ濃く書いちゃったのが今回の大失敗だと言っています。皆さんもね、薄く書いてれば書き直さなくて済んだかもしれないですね。けど、いいんですか。濃く書いてしまったらもう一回書くっていうことも皆さんの自由なので、ぜひぜひ、思うままに遊んでみてください。Okay. So, anyway, drawing is it's a process, right? So, again, if things don't turn out exactly the way you wanted to the first time, really don't beat yourself up. Don't panic or anything like that. Because it's a process. It's not you're not doing a performance when you're drawing. Okay. The purpose of drawing is to bring your ideas into focus, right? So you're gonna work it out, and you'll do some drawings that work out, that are good, and then you can do some drawings that you're not too happy about, but that's just part of the process. はい。で、まず最初に書いてみた。何でもいいんですけれども、例えば今、キー先生がやってるみたいにマイクを見てとか、ボトルを見て、キャラクターを描いてみた。それが1回目でうまくいかなくても、それは構わないんですね。何回でもやり直すっていうことももちろんそうですし、それはプロセス、書いてるうちにいろんなアイデアが湧いてくるって、またそれは違うアイデアにつながっていくっていうこともありますし、このアイデアを出すっていうことに集中をしていくのが大事だと思ってます。これは今、キー先生は YouTube でプロセスを発表してますけれども、このプロセス自体を見せるパフォーマンスではないので、そこは気にせずに、何回でも好きなだけ書き直してもいいですし、違ったなって思ったらまた後日やってもいいですし、クリエイティブなアイデアに集中してあげてください。Okay. So, so this is what I ended up with here. I mean, this one, again, it doesn't have to be exactly that, but I had this feeling of someone like leaning into somebody, right? And that's the whole thing. The mission was not to
literally translate this into a gesture. It's like this is only meant to like inspire. That's all. はい。Yeah. で、このマイクの形を見て受け取った印象っていうのは、誰かのところにこうギュッて近寄っていってる、顔を近づけていっている人っていうのがアイデアだったんですね。で、それを見つけて、このアイデアを形にしようと思ってトライで今書いてるわけなんです。で、そのアイデアを形にしていくっていうことが一番大事なことで、マイクと似てるかどうかっていうのは関係がないんですね。そのアイデアを元にしてこの女性のキャラクターが描けたっていうことが大事なのであって、それがじゃあ逆に戻って、あれマイクの形に似てないぞっていうことは考えないでください。Okay. I'll do one last one and then I'll call it. But this reminded me of a story. Every now and then I have these stories about the old animators at Disney, like the Nine Old Men and those guys. There's a story about what was it, Milt Carl, this Disney animator Milt Carl, who's famous for being like one of the best animators, but he also was a little bit kibishi, right? So there's a animation director named Brad Bird, who was studying under Milt, and it was like one of the first times like he brought an assignment to Milt to look at, and long story short, Milt, like he just took one quick look at it and he got really angry, and he said, like, basically I'm paraphrasing, but he was like where's the rest of it? The meaning is that Brad presented him only like one version. So he didn't show Milt several approaches that he took, right? And then that's what really made him upset. はい。ここで一つディズニーのお話を紹介したいんですけれども、ミルト・カールっていう、すごく有名なもう上手なアニメーターさんがいらっしゃって、でその下でブラッド・バードっていう人が働いてたんですね。でもミルト・カールっていうのはとっても厳しい人で有名でもう怒りんぼなんですけれども、でブラッド・バードに対して、これをやってきなさいっていう課題を出しました。ブラッド・バードがミルト・カールに出した時に、パッと見て怒り出したそうなんですよね。その一案しかないのか、残りはどこにあるんだって言って怒ったっていう話なんですけれども、アイデアっていうのは一通りなはずがないし、プロセスも何通りもあるはずだし、しっかりとその何通りもあるアイデアを出しなさいっていうのがそのミルト・カールの起こった原因だったそうなんですね。一つ書いて満足しない、もっと違うアイデアはないのかっていうことをこのディズニーの中では求められたっていうお話でした。はい。So just basically, you want to, try to work at it as much as possible, and don't you'll disappoint yourself if you always like trying to get it like on the first try, you know. でなのでこのお話から分かることはもうトライすることが大事だってことですね。アイデアをたくさん出す。一つアイデアを出してそれがうまくいかない、自分が気に入らなかったらがっかりしてる、それで終わりっていうことじゃなくって、何度もやってみる。こうはどうかな、あれはどうかな、もっと良くなる方法はあるかなっていうような考え方が大事なんじゃないかなって思います。Okay. So I'm sorry, but I want to do my last one here. はい。So, Last sorry. one is what? What is this called? This is a ちょっと待ってね。これを見せてあげてください。sorry, yeah. Oh man. Sorry about that. Yeah, so I have a mini tripod here for like an iPhone camera. iPhone カメラのこう、 Yeah. ないですね。Yeah. So it has like a little, so it has like this this little head here, like that, この iPhone を取り付けるところがあって、right? And then it has like these squid-like legs at the bottom, right? 3本足がついてるんですけども、これがなんかちょっとこう、 Yeah. タコの足みたいな、イカの足みたいな、なんかYeah. 関節みたいなですね。So this is going to be a little bit of a challenge because it looks almost a little bit alien in a way, right? But again, well, let's
just try to work it out and see what we get, right? はい。 Okay. じゃあこの iPhone 取り付けタコからどんなキャラクターが生まれてくるかやってみましょう。Hi. So I cheated a little bit, and I just put just the basic shape here, just as a reference of like what it looks like. Okay. So now, even though this is interesting, basically I have it's a little bit even. Right, you know, the value between these is basically, I mean, yeah, it looks kind of squiggly, whatever, but it might be interesting, you know, if you start like building off of it and maybe like pushing the shapes a little bit, or pushing the relationship between the shapes. Sorry. はい。で今ちょっとズルして最初にこのiPhone 取り付け台を書いておいたんですけれども、だいたいこんな形、左側のページにあるような形をしてます。でもうこれはもう全部がこう均等な感じがしませんか？真ん中に1本、両脇に2本っていう感じだし、全部が同じ黒っていう色でもありますね。これがちょっと面白くない。ということで、何かその関係性を崩すようなプッシュ、強調をしてみたいと思います。Okay, so I'm just working it out. Like I made like a big one with like little small legs here, like that. 頭を大きくして足をちっちゃくしてみました。And then I made a little small one, small head, you know, like with like much bigger legs, obviously, right? はい、今度は頭をちっちゃく足を大きくっていうのを書いてますね。Okay, or maybe I can do something where I have it coming out. It's space like this. So don't, you know, that, and like this one is back here. Okay. で今度は空間の中でですね、ドーンって前に出ているものと後ろに残っているものみたいな差をつけてみました。Okay. And what's happening, you know, when you do this, even though I'm pretty much just doodling. But you know what I'm doing is, you know, I'm opening up the passages, you know, for imagination. You know. はい。で今これ書いてるのはもう本当に落書きです。もうただ手が動いてるだけっていう感じの楽に書いてるものなんですけれども、こういうことをしてるうちにだんだんこう想像力が活性化してくるっていうふうに思ってます。Actually, there's something I just realized that I should have done. You know, I made a little bit of a creative mistake, so to speak. You notice how I put all the heads parallel to the ground, right? Again, it's a bad habit that people have. They always want to try to straighten things out, right? So I was looking, well, like what if I turned like the head over like that? Now it's starting to get maybe a sense of something. Maybe like even like a personality or something like that. Yeah. はい。で最初に書いた3つっていうのがどれも同じくこう頭を横に書いてしまったんですね。これはもうキー先生あるいは皆さんにも備わった水平垂直大好きっていう癖が発動した状態になってますね。これはもう地面と平行になってしまって面白くないっていうことで、今右上の、カメラ台のところは斜めにしました。Yeah. Was it there's a Pixar movie called WALL-E, and I think that the main character was a robot, and pretty much he had a head shaped like this, pretty much. But what they avoided doing as much as possible was keeping everything parallel. You know, so he was always tilting his head all the time, and like I said before, when you do that, it creates a sense of kind of like a sense of appeal or like sympathy, you know, for the character. So. はい。でちょっとこうウォーリーに出てくるロボットみたいな感じになってきましたよね。でこの可愛らしい感じがしてきたと思うんですけれども、ウォーリーもですね、映画とか見てみると多分まっすぐ縦横がまっすぐになってる状態ではなくて、どっか見てたりとか見下ろしてたりとかっていろんな角度がついてると思うんです。で前にも言ったようにこの頭をかしげてるっていう状態っていうのはなんかちょっとこう共感を呼ぶようなそんな表情に見えてくることが多いと思います。So I'm doing a little bit different here. So I'm putting the head a little bit lower. 今度は頭を下げてみました。
doesn't look so friendly now, does it? Right? It's almost like a spider or something like that, some kind of moss. Also, I changed the angle of the eyes as well, because now the eyes are kind of like, they're coming towards each other like that, and of course, that feels a little bit like more dangerous, obviously. で、目つきも変えましたね。頭が下がって、こう下から見上げてるみたいな、ちょっと雲みたいなキャラクターになってきました。怖い感じが、強そうな感じが増してきたと思います。So I guess what I'm getting at is that, look, this is all, it doesn't have to be literally this, all right? I can take this and I could conceivably like turn this into a person, basically, I don't know. Someone's body here, maybe someone like with like long legs, long arms, 目を描き加えてあげると急にね、こう人っぽくなってくる。like で、またそこから発展して、これ人間にしたら面白いんじゃないかっていうことで今、足だったりボディだったりとかを描いてみてます。right? Something like that. I know this is very crude, but obviously, we do have a sense of like some bad ね、思いつきでやってるんでだいぶ雑にはなってるんですけども、なんかちょっとね悪そうな人になってきましたね。some bad. Actually, you know what? This reminds me a little bit of. I don't know if I've ever spoken to any of you guys here about him, but there's a an artist named Ronald Searle. If you ever heard of him, he's a great cartoonist. And a lot of people have copied his style. I think he did a series of cartoons about a girls' school. It's kind of like a crazy girls' school called Saint Trinians. Go to science. It's a long story. Saint Trinians. Saint Trinians. Yeah, and it was a school full of it was a private high school, but like all the girls were were a little bit evil, and all the teachers were a little bit evil. So my point is that like Ronald Searle's his designs were very similar to this. They all had this kind of like spider-like and kind of a little bit crooked, kind of design to it. Yeah. はい。だからそのロナルド・サールっていうカートゥーニストが描いたセント・トレニアンズっていうカートゥーンがあるんですけれども、それに出てくるキャラクターにそっくりになってきましたっていうことを今言いたかったわけですね。はい。だから多分ちょっと今字幕で出しますけれども、画像を検索していただくといっぱい出てきますね。ちょっとボサボサの髪で足がキュッて細くて意地悪そうな感じの人がいっぱい出てきます。So yeah, but anyway, but this can be like the jump off, like maybe for like an evil character, things like that. So this guy, I don't know. I've always this one feels very sympathetic, even though he looks like he could be in the same world, the same crooked world as this guy here, but obviously he's looking more sympathetic. This part is still a little bit too even, but again, we could just change it. Just maybe put his body here, like that. その右上の人はね、顔を傾けてるせいか、なんかちょっと弱そうだったりとか、大丈夫かなって思わせるような感じの表情をして、そんな人間性を見せてますけれども、右下の悪そうな人と同じ世界に住んでる人かなっていうふうにも見えますよね。ちょっと体を出して人間キャラクターに変えたらどうなるかやってみましょう。Actually, what? I'm gonna leave it like that with the very long arms, and it's like a Tim Burton drawing or something like that. ちょっとティム・バートンの落書きにも似てきた感じになってきましたね。Well, then again, yeah, Tim Burton got very rich making drawings like that. But but obviously, it is strange as it looks. There's definitely some kind of character in here.
obviously, there's definitely you feel something between these two characters, right? はい。どうでしょう。だいぶキャラクターっぽくなってきましたね。なんかこれに感情だったりとか、こういう性格だろうなみたいなのも感じ取れるようになってきたんじゃないかなと思います。で、そのキャラクターもしかしてこういう役柄とこういう役割かなみたいな関係性まで、にじみ出てきたような感じもしてます。こういう絵を描いてね、ティム・バートンは生活できるから羨ましいななんてちょっと思ったりします。Guess like I said, what was I saying? Contrast creates interest, right? So, yeah, actually, it kind of reminds me of what do you call it? Of Edward Scissorhands, in a way. This because obviously, you have this very sad character, and he has very long arms, which you would think would be useful for him, right? But obviously, it makes him look and feel awkward, like an Edward Scissorhands. So there's a kind of like a feeling of like pity that we have for him, right? So. 右上はティム・バートンのシザーハンズのキャラクターのようにも見えてきましたよね。だからその腕が長いってことで便利だろうっていうふうにも思ったんだけれども、不便だし見た目にも良くないしっていうことでかわいそうなキャラクターになってしまったんですけれども、そういうふうにも見えてきます。で、コントラストが面白さを作るっていうことに関してはもう本当に忘れないでください。最初のね、元々のベースにした形ではコントラストがほとんどないような状態でした。So, again, this character feels kind of like spider-like in a way. Obviously, there's something. Again, what did I do? I put the head lower, right, and of course, tilt it a little bit. Starts to feel kind of dangerous. You raise the head up and you tilt it. It starts to look a little bit more innocent in that way. はい、で右下は頭を下げて目をギュッて上に吊り上げたことで怖そうな悪そうなキャラクター雲みたいな感じに見えてきました。で右上のキャラクターの方はちょっと顔をこう傾けてあげると弱そうな大丈夫かなみたいなねちょっと同情を買うようなそんなキャラクターに見えてきたと思います。I recommend you guys here take a look at Ronald Searle. His designs are really great, and actually, his designs inspired a lot of people in animation. Even Mick Carl, in his last few years at Disney, a lot of those characters were a little bit informed by Ronald Searle's style, especially in the movie 101 Dalmatians. There are two bad guys in the film that are definitely inspired by Ronald Searle, and maybe even when he did Madame Medusa for the Rescuers, it's kind of like a Ronald Searle kind of style. はい。で、これの絵を見て思い出したんですけど、ロナルド・サールの絵を皆さんぜひぜひ見てみてください。すごくクリエイティブな絵ですし、ディズニーの作品にも多大な影響を与えたっていうふうに言われています。で、確かにミルト・カールも大きな影響を受けてて、100匹ワンちゃんに出てくるですね、悪人の2人っていうのはどうもそのキャラクターのデザインっていうのはロナルド・サールに似てるなっていうふうにも思いますし、ディズニーのビアンカの大冒険にも同じくキャラクターがインスパイアされたキャラクターが出てきますね。マダム・メデューサっていう名前だそうです。手とか足がキューって細くって体がちょっと丸っこいっていうね、そんな感じのデザインですね。A lot of his drawings or his style, it has a bit of a slightly elongated, spider-like kind of feeling to it, So, but you'll see when you take a look at it. はい。で、ロナルドさんの特徴はもうそのね、雲みたいな感じで通るこの手足がキュッて細いっていうのが特徴ですので、ぜひぜひ皆さんインターネットでチェックしてみてください。Hey, so please. Okay, well that was a lot of fun. You guys work at it, have fun with it. Again, don't just be satisfied with just like with one drawing. Try to do a few and then see what comes out. はい。では今日のトピック楽しんでいただけてたら幸いです。ぜひね
1個で満足しないで何個か書いてみてください。そうするとだんだん慣れてきますし、なんか面白いアイデアっていうもののパスが開かれていくと思います。Okay. Awesome. Thank you very much. I'll see you guys next time. はい。ではまた次のキークリエイティブスタジオでお会いしましょう。本日はありがとうございました。さよなら。See you next time.